Kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Okay, babe. I love you. Asino jay kinasarita biti cellphone mo, Adelfa anak ko. Ay, nawaw. Awan tinangag yu ay nanang. Nangagaw nag-I love you kakenkwana. Agam kayat ko amamuan no asino day chay. Ni Kevin day jay nanang. Ti foreigner anubyok. Na, Bak nang day jay nanang. Amuyo ka day. Insend na ti picture ti balayda. Kat ay na, nagdakkel nanang. At dapay negosyo da ije Amerika. day tat amaw. Di kay madanagan nanang. Ipaamamok to ni Kevin kada kayo no agbakasyon dito'y Pilipinas. Ay, yes, my love. Just tell me when you come here in Philippines, okay? Lutong may nakuhay man ang Adelfa. Naksutod, di mo maangaw. Ay, nawaw, nalipatak mga agpayson. Dahil ta makitintinawag iti cellphone ti aramidam manang. Siyempre, kailiw kumot ni Kevin, my loves ko Ay nawaw, di kayo maumuma ngagsarsarita. Inuras samot tam ti panagsarita yo. Kunak man at negosyo na apakakumkumikuman na. Kasta talaga ti long distance relationship ako nada. Sa maysa, uray adda negosyo na, uray busy, rumbang laang nga ikanak iti oras, tanobyanak ket nga rod. Awanan ti malpas mo at trabaho no kastalaang. Apay, di ka aglako iti fishball itaaya. Inton bigatan Bak nang mat ni Kevin ko, ading. Sa anak to nga agrigat no ko Nanang, amuyaw dya damag. Anya tinadamag mo anak ko. Ay nawaw, urayan yung amin amalpas ti ibaga ka nanang. Makiasawa ka nun ni Paula iti foreigner. Pudno ka de? Aywan, isumat ti agwarwara sa damag. Kaano kanungay? Inton sumaruno abulan kanumay. Kasta? Bak nang ti asawa na wano mamirmiraut laang. Tangiwat mo man. Kaya't kulaang amaamuan, nana. Pobre man, wano baknang, basta nagagulaki day agbi-agdalata anak ko. Ay nananang, wrong mindset kayo mat. No makiasawa mat lang iti foreigner, tay bak nang matan ananang. Agkasar ka no da Paula kanti boyfriend na inton sumaruno abulan tatahulyo. Pudno ka day tinadamag ka. Uy, simple lang ti kalaysada. No kasta, pobre nga agpaiso ti foreigner apakiasawaan na. Saan mat anapatag no pumure wano baknang? Insuro yung kumakin ni Paula, ano kasano ti agpili iti baknang tata. Nag-background check pa'y kuma iti foreigner tapno saan anay lawlawan. Kasano ana elawaan mo't ako nam? Tay baknang kumati pinili na tata. Kitaan dak, baknang ti foreigner a boyfriend ko. Dakkel ti balay da ija Amerika, kan ado ti negosyo da. At damat kwarta kan negosyo ti agbali na manugang kaw. Iso na laang ta saan unay baknang. Average laang. No kasta, average laang gayam? Saan very rich? Adayo gayam abak nang ni Kevin ko, nganti pakiasawaan ti anak yo, tata. Anya? Makiasawa ka na umat gayam ni Manang Paula, iti foreigner na nobyo na Manang Adelfa. Average a foreigner a nobyo na kunam Ay nawaw,
Average. Wan, pudno a foreigner tinobyo na. Ngam sigun kan tata Julio, average kanumat. Saan abak ng unay? Saan akas itinobyo ka milyonaryo? Na, ikumparam manan, para magmanday tam. Kat pudno mat, milyonaryo ni Kevin ko, ading ko. Milyonaryo. Ngam di mo matmayam-am mo kada kami kaninanang. Makauray kayo ngamin Ada nga rod ija Amerika. Busy iti negosyo na. Tiko na ni Tata Julio kanya kat average ka no ti kinabak ng timanugang na. Ngam kaslasaan mo't gayam. Saan amadlaw ang negosyante? Tangiwat mo man si ka, Adelfa. Kitain nyo nga minti itsuraan na ananang. Anyala kit di mo't day tuya na tao, tiltila mo, madlaw mo. Adayo agwapo ti milyonaryo a boyfriend ko. Ngam ti foreigner a naasawa ni Paula a kalugaran tayo nanang. Ay nawaw, mayat ti kasta. No milyonaryo ti boyfriend mo, masapaw nga iparamag mo. I-flex ko laang mat ananang. Ay naapaw, Adelfaya. Naparamag ka una yan. Damag ko kat average ka no, matikinabak ng tinakiasawa ang Paula. Ah? Awan mare, saan ang milyonaryo ti boyfriend ko ang naasawak? Sakto laang. Isumat lagayam Sika ngay, kaano mo't ang makiasawa ka? Urayik lang nga agawi dito'y Pilipinas ti milyonaryo a boyfriend ko. Pagsaritaan minto ti may papan iti day tabanag no kwa. Ay, nukasta. Milyonaryo gayam ti boyfriend mo? Milyonaryo a foreigner. Nagamamuan nyo ngay. Ay secret. Diyak ibagbaga. Anya? Naparamag mo't day tanga Adelfa, tatang. Apay manay. Iparamag na ti milyonaryo a foreigner a boyfriend na. Ay, ugalin ni Adelfa ti kasta, Paula, anak ko. Ay, nasakit iti lapayag ko, makangkangag iti ipagpaga na, tatang. Pasensya amon. Kaya't nasiguro amaamwa manabakbak ng tinobyo na a foreigner ngam tinakiasawa am a foreigner. Tatang, awan na ti bibiyang ko no maipapan iti day taabanag. Tinapatag kanya kat ay ayatin na ti asawa. Pudno launay, anak ko. Di mo ikaskasaw no niya ti ibagbaga na yung Adelfa. Kaya't nalaang tagpasikat. Istoryahan ka naman ni Manang Adelfa. Anabakbak ng ti foreigner ang nobyo na ngam ti foreigner ang nakiasawaan ni Manang Paula, nanang. Ay nawaw. Asino ka na tinangibagaan na iti kasta? Asino kumapay? Dagiti kalugaran tayo Na, awan ba inday taakabsat mo? Dahil tangarod nanang. Ikumkumpara na ti nobyo na iti asawa ni Manang Paula. Ngam, awan mati mayam ammo na kadata. Day tangarod ka tinakababae na nakaw. Agar aramid day tao. Amangan ko na, no, imagination na lang gayam ti foreigner a boyfriend nga parparamag na. Ay, jak amaw kun ni Manang mo. Tinasaya at kasarita yung tuman ni Manang, nanang. Ay, way. Talaga kasta ti aramid ka nakaw. Abayam, takasaritak to ni Manang mo apaman na sumangpay. Sarde nga man ti agis istorya kadagiti kalugaran tayaw. Sika, Adelfa. Ay nawaw, apay manan nanang. Awan ti bibiyang mau iti sabali at tao. No milyonaryo ti foreigner anubyom nga ibagbagam. Inbagak laang mat kadakwada abak ng tinobyok tapno amuda. Nabakbak na ngam ti average anak asawaan ni Paula kalugaran tayo. Di mo ikumkumpara ti bagay ken ni Paula. Tasaan kayo mo't nga agka-label? Ay talaga saan, nanang? Saan kayo nga agka-label? Ta ni Paula, inkasaran ti foreigner anobyo na. Ha? Sika ngay, nagpatingga ka laeng iti sao-sao.
Ipasikat mo tinubyam, ngam di mo mayawid dito'y balay, tamakita ko manupod na dagita ibagbagam. Di kay mamati kanyak, nanang. Di yu pa dyan a milyonaryo ti foreigner a boyfriend ko? Ay, di mo to pa'y mayamam mo kada kami kani ading mau. Abagan no para magmula ang muday ta. Umasidig kayo, ta ipakitak dagiti insend na aladawan kanya. Ay, saday. Diyak kayat tilatawan lang. Kayat ko, isaw amis mo ti umay dito'y balay. Adan samot plano yo iti asawa manak kao. Ada tatang, agpatakter kami man iti negosyo mi di sentro. Ay mayat da ita. Nagiti negosyo na ngay iti lugar da. Ada ti suswelduan na ngagtrabaho tatang. Sa maysa, adamot lang iti ti kabsat na. Mayat nga agpaisaw no ag negosyo kayo mat iti lugar tayaw. Nangruna kat madlaw a business-minded ka asawam. Wena tatang, tapno may apply na mati ammo na iti negosyo abangunan mi. Wain, mayat da ita tapno ad-ad dapay ang makaurnong kayaw anak kao. Aga, sumanday ta. Priority da pa iti agnegosyo nga dagpatakdar iti balay da. Ayunay ka na, Delfa. Di ka man sumanaudit ha. Tabiyag da mo pi manday ta. Talaga apod no, tinaybaga ni Tata Julio kanyak. Average laeng tinakiasawaan ni Paula. Iso akasapulan nga agtrabaho ni Paula. Nakiasawa lang nga rudan iti foreigner. Saan pa'y laeng mat a very rich ti pinili na. Ay nawaw. Uwin ta saan mo't arupat kwarta ni Paula. Adan samot kayat yo sa wananang. Saan narupat kwarta ni Paula? Iso nga uray saan a milyonaryo tinubyo na wano nakiasawaan na tanagkasardalat tamay. Si Kangay, da kayo ngay iti foreigner anubyam nga iparparam magmaw, Talaga kit di adin amo ti agpili ananang. Agpudno ka man kanya. Ada ka diti saksakit ang tinakam mo kan ni Paula. Isuwakas ta. Wanaw, mabuteng ka. Nubakbak ng ti foreigner anasawa na. Mabuteng ka, maartapan. Sikapay lang ti makam mo dito'y balay, Billy. Sa dino ti papanamanang. Ije sentro, ada ipawit ko. Anya nga dita? Ada ipawit ko a kwarta, ading ko. Ay nawaw. Asinaw? Asino pa'y kumangay? Ti foreigner a boyfriend ko Mangisendak iti kwarta ken kwa na. Bayadan nanto kano no sumangpet ditoy. No kasta agawi doon dito lugar tayo? Wen, kamaudyanan na, may paamamok matlangan kada kayo kaninanang ti milyonaryo a boyfriend ko. Adelfa, sa dino ti papanam? Agpasentro Apa yan at aramidom iti sentro? Adalang ipawit ko. Ipawit nga? Kwarta. Tapno makaawid ang dito'y lugar tayo tinubyok a milyonaryo. Milyonaryo ko nam nga mangipawit ka iti pagplete na? Kapilitan San kanumat ngamin makawidro. Ta-close ka no ti bangko. Isung awan pagplete na. Imbaglaangan tada kwarta ka na batbate. Adaya ti kasta mare? Milyonaryo nga di nakabailan nga igastusan ti bagbagin ha? Saan mo na may send ti message ko iti dya tao? Ay, sana mabalin. Sana mabalin ti kastoy. Apay ka di manang. Anya ti kayat asawan no kasta ti agparparang. Imblak ngatan? Ay, wan manang. No kasta na i-block na kan. Ay nawaw. Kasano ngayon titulagan mi? Sapay kakaiso na kwartak timpawit ko kankwana. Anya nga ita. Ayan ngayon tinubyom nga iparparam magmaw. Saan? Saan na mabalin ti kastoy? Ay namanang. No kasta na i-block kan, di kan mangnamnama. Itapay laeng.
Rugyamon ti agmove on. Scammer mat gayam takachat mo. Bilay, san mitay namang mangan ni manang mau? Wala ta broken hearted day tamanang. Anya? Nay, kasanaw pasamak day ta? Kasano, nagtulag da kano iti milyonaryo ang nobyo na nga agpaw iti kwarta. Tapno makaumay diti lugar tayo. Kahit Idi naala na ti kwarta. Awanag. Imblak na asigudan ni manang. ay nawaw, no kasta, iskam nga raw ti milyonaryo anobyo na nga ibagbaga na anak kaw. Ay kanya pa'y ngay nanang. Ang anya nga rod, talaga kasta ti biyag. Tinakababain, kat imparamag na ti foreigner anobyo na. Naiskam kanumot ni Adelfa, Paula nakaw. Wintatang, iniskam ka no ti milyonaryo kan foreigner anobyo na. Imparparabmag na pa'y dayjay idikit. Ngam anya nga ita. Rukasta. Saan nga ro na pudnaw ti foreigner a milyonaryo anobyo na? Pudno siguro naiskam ka no. Anya? Ay, imparparamag ng tumot nga min, anya ngay ita. No nagululi, maglata ko maide. O di, saan kumakas jay, tinagtumpalan na. Kinkinnanan adag iti sasauna idi. Ha? Dayjay, ti magunguna na ti paramag a tao. Awanan nanang. Awanan ti milyonaryo anam na mga kamangi kasar kanya. Di kan tumo nga min agpampanunaw. Nagayatak lang nanang. Tijak pa'y kayatkin ka. Nagadaw nga imbagbagam iday. Ore lang uyawam ti foreigner nga asawa ni Paula. Taim pagarup ko nakajakpatak nanang. Tagayam, luklukon naklang dayja tao. Kwarta lang gayam ti kayat na. Nakababain kadagiti kalugaran tayaw anang ibagbagaam a milyonaryaw tinubyam. Ita, awam mo ti milyonaryaw a mayawid mau. Ha? Proud na proud ka pa'y amang ibaga abak ng tinubyam ngam ti asawa ti kalugaran tayaw. Tulungan na kumananang. Awanay, nalpasan ti amin. Di mo maisublay dagiti sa usawang mau. Iso adda ti maibaga ti tao ken ka ay tilmunum latta na anak kaw. Anya nga iti pangalaam iti milyonaryo biyaw. Nanang. Ali para magpamor. Ay, broken lang arudan ti tao. Inton sumarunong amin. Di ka agbalin aparamag. Di mo idadaon ti padam ataaw. Tadi mo amaw dagiti mapasamak kadagiti masungad nga aldaw. Ay nawaw! Di ka agbalin ana paramag, tadi mo ammo ti mapasamak kadagiti sumarsarunong aldaw. Agtalinaad kalata kumaan na pakumbaba, tapno awan to ti pakababalawam iti udi na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.